Malɛ, malɛ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ cäŋ däär gua̱thnikun diaal ti te yɛn thi̱n walɛ. Ɛn walɛ cäŋ kɛ 18 kä pay 6, ruɔ̱n 2026. Ɛ ɣän gatdun kä dämuɔɔr wun cäŋ Kuɔth Nyaatun Go̱o̱ŋ Gat Nyamran. Ɣän cä jäny ɛlɔ̱ŋ kä ka̱n mi ben kä Facebook. Kɛ ɣöö nɛnɛ cä lɛ te ti ŋuan ti kuan a engage kä other platform. Ruac ɛmɛ ruac mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ bɛ naŋ ni dek yɛn da̱a̱n dhiec. Mi wi̱cɛ wä jɛ go̱o̱rɛ jɛ dee riɛ nyuak kɛ nɛɛkɔn. Ɣän mi jaŋä kä ɣöö bä ben kɛ dek yɛn da̱a̱n dhiec ɛ video mi cä nɛn kä General Wäl Nyääk ruac mi cɛ lat. Ruac ɛmɔ dɔ̱ŋ cia jɛ kuɛ circulate online. General Wäl Nyääk cɛ bɛ ruac laar jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ci kumɛ Jinub kä jiök kɛn gaat Lɔɔkä kiɛ gaat Nuääri tin ca nhɔn i̱ ɣöö kɛn i̱ bikɛ a ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni. Ca kä jiök ɛ kumɛ Jinub Sudan i̱ yɛn riɛk ɛmɛ mi tekɛ nɛɛkun ɛ cɛ nɛ nyan. Cɛ nɛ nyan la ɣöö yɛn tämɛ kɛ kɛn yɛn nɛy ti biɛ wä luäŋ. Ci Wäl Nyääk yuɛ kulɛ wee nɛnɛ kɔn tämɛ ca nɛ ja̱. Ku bi nɛy ben wanɛ mɛ ku banɛ bi nyieny banɛ rɔ näk kärɔɔdan. Ɛ General Wäl Nyääk ɛmɛ lat jɛ ruac ɛmɔ. Yɛn gaat Nuääri tin kɔn tin kua wäthkun lɛ ka̱c ka̱cni. Ruac jɛn ɛ ruac mi ko̱k ko̱k mi lɛy rɔɔdɛ mi thil jɔkdɛ kac. Kɔn la nɛy a lär yɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r mi ca design ni wal mi thil kac rɛydɛ. Ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r mi go̱o̱r ɣöö ba yɛ educate kɛ jɛ i̱ jɛn ni tukdɛ i̱ ɛn ɛmɛ kä thuɔɔdɛ i̱ ɛn ɛmɛ. Ko̱r ɛmɛ tuɔɔkä jɛ kɛ tet ɛ kumɛ wurɛ mi cɔal i̱ Salva Kiir. Kɛnɛ nɛɛkɛ ti la kɔn ka cɔl i̱ Jiɛŋ Criminal Elders kiɛ Jiɛŋ Council of Elders. That's the original name. So mëë ci kɛn a näk kä Jubɛ ci kɛn duɔ̱p ti ŋuan gör kä ɣöö ba Nuääri bakɛ thuk cɛ kään ci Nuääri cikɛ thuk. So ɛn tämɛ the last result ci kɛn bi jɛ ɣöö Nuääri kɛn ba gaatkiɛn ba kä kɔk kɛ yio̱w. Ba gaatkiɛn ba kä kɔk kɛ kua. Ba kä kulɛ nyɔk cuey nɛɛkiɛn kɛ ɣöö bikɛ nɛɛkiɛn wä nä ɛ kɛn. Kä mi wakä cu näk bä bi Kuoth cu thil ŋuthin. Ɛ achievement mi nhɔk kɛn bä kɛn Ciɛ Nyadɛŋ. Cäŋ cikɛ a Ciɛ Nyadɛŋ diaal at least der wee 90% nhɔk kɛnɛ. Ɛ plan mi ci kɛnɛ mat ni wal. Ɛ jɛn ɛ kual wä recruit ni Mathiaŋ Anyɔɔr kɛ tet wut mi cual Malɔŋ Awan. So kɛ wä kɔn canɛ nyan kä canɛ lo̱k ɣöö banɛ rɔ̱dan submit kä dictatorship regime of Salva Kiir. Now ci Salva Kiir kɛnɛ ciɛ mani ci kɛn wä wen ɛnɛ kɔn yuɔ̱th ni yio̱w. Ɛ jɛn ɛ ku Salva Kiir naath lɛ jiök kä parliament ɣöö ɣän ni ko̱r cä ku dui̱r judgment duŋ mi cä ŋa̱cni wal. Ɛ ɣöö Nuääri kɛn nhɔakɛ yio̱w. Ɛ ma kä cäŋ ni Uganda ci yio̱w kɔ thu. Ci nɛy dee lɛ no̱oŋ ni kɛ 2014. Yio̱w ciɛ ya yio̱w kam ni kɛ Nuääri ni ɛ ko̱r ɛmɛ ciɛ yɛ thuɔ̱k ni wal kɛ ɣöö dee Nuääri wä nä kä rɔɔdiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɛn yio̱w. So now mi cia jal jäl kɛ gaat kɔn nɛn gaat kɔn ya nhɔn yio̱w. Ca community Nuäärä ca pa̱r wi̱i̱. Ɛ tämɛ ni kä rietkiɛn jɔɔc ɛ ɣöö kɛn ca kɛ jäkä kɔn kɛ ɣöö ba community mɛ ba bɛ destroy. Yɛn Nuäärä ti kɔn tin kucäkun la töl kä ɣöö bia jal jɔɔk nɛɛni ti ri. Mi̱eerɛ ɛ kɛn ɛ nia too late kɛ yɛ. Ɛ la ruac ɛmɛ ɛ ɣöö ba Nuääri bakɛ nä. Cia jɛ kä Africa report dee ca release kɛ 2015. ɛ former Nigerian president, President Obasanjo. Ɛ ɣöö jɛn ca lath kä system, jɔɔc jɛ kä system ɣöö kɛn Nuääri bakɛ nä. Ɛ jɛn ëë kualɛ go̱o̱r ni kɛ nhiam ɣöö ba gua̱th ti cieŋ kä thi̱n kä Jubɛ bakɛ map out, bakɛ ŋa̱c ɣöö Nuääri cieŋ kä wi̱ni. Mëë la dee ni a jakä wuɔ̱th ni cari kä ɣöö wa cari wa kä yiɛɛc kä ca go̱l ca yiɛɛc ni cari. Go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba ŋa̱c ɣöö kɛ Nuääri ti i̱ cieŋ kä nikä. So ɛn tämɛ General Wäl Nyääk cɛ bɛ reveal to us ɣöö kumɛ cɛ admit ɣöö ko̱r ci kɛn ɛ bi luäŋ kɛ wi̱en. And the only reason mi ci kɛn ɛ bi wi̱n jɛ ɣöö Nuääri kɛn tɛ̈r kɛ ko̱r mi gɔaa, gaat Nuääri yɛn cia lat mi gɔaa lat for 13 years. Cia nyieny kɛ kumɛ Junub Sudan kɛ liw amäni gaat Nuääri kun kɛɛl cia kɛ joc. Ca Uganda nööŋ cia dhɔl. Ca Egyptian amäni taŋnikiɛn ca kɛ nööŋ earlier on in 2014 cia kɛ dhɔl. Cɛ cop kä ɣöö nɛnɛ ɛn tämɛ. Ci Salva Kiir bä cɛ lɛ ni wä wi̱i̱ muɔ̱n ti guur. Cɛ nä yɛn diaal cia nyan. So walɛ mi ruac kɔn kä ɣöö kumɛ South Sudan cɛ admit ɣöö yɛn cia nyan ca yɛ bi luäŋ. Ci plan cu ben kä ɣöö nɛnɛ ba gaatkun ba kä moc kɛ yio̱w kɛnɛ kua wec muɔ̱ɔ̱n diaal ti go̱o̱r kɛn kɛ yɛn mi nɛn yɛn ɛ Lol Gatkuɔth. Wɛ ŋar kɛ yio̱w kä Maiwut yio̱w ti thil value. Yes, imɛ. Yio̱w ti thil value. Yio̱w ti thil value. Wee rɔɔdɛ nyuɔth rɛy gan gaat ti thilɛ mi tekɛ. Kuëëkɛ lɛ wä däkä yio̱w ti paper ti thil luɔt. Kä jiökɛ met ɛ pi̱w ɛ ti mi comkɛ. Kɛ ɣöö cɛ riɛm Nuääri cɛ kɔa. So ɛn tämɛ mi ci Wäl Nyääk cɛ bi la̱r kɔn ɣöö ci kumɛ Junub Sudan ku la kumɛ ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö kumɛ mi naan ciɛ kumɛ Junub Sudan, ciɛ kumɛ Junub Sudan. Kɛ ɣöö kɛ 13 years kɔn Junub Sudan canɛ rɔ da̱a̱k. Tɛɛkɛ opposition ni diaal ti ciɛ tup. Kɛ Salva Kiir regime mi tekɛ cam jiɛc diaal rɛydɛ. Ɛn tämɛ kɛn ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni ti ri̱i̱t ca bi nhɔk ni yio̱w ti. Ci kɛn ɛ bi nyuɔ̱th kɔn cɛ ri mi cia nɛn kä video ku rɔ circulate. Ci Wäl Nyääk lar ɣöö i̱ ci kumɛ Junub Sudan ɛ jiö yɛn ni nɛɛkun ni Nuääri cikɛ nyan. Tämɛ bia wä bakɔ yɛ jäkä kɛ kɛ ɣöö bia rɔ wä näk kärɔɔdun. Kualɛ mi nɛn kɛ kɛn di̱i̱t kɔn ti kɔn. Ɣän la lar jɛ ɣöö psychologically kɛn something is not right. Kɛ ɣöö kɛn di̱i̱t kɔn mentally, I think ca kɛ defeated ɛ ciɛ nyadɛ. Kɛ ɣöö mi ka̱n kɛ defeated mentally, ruac inan lat ɛn Wäl Nyääk cɛ dee lat bä kɛ ɛn lat inan. Ɛ ɣöö ji̱n bi cië muɔɔr bɛ jiö ɛn tämɛ kɔn ca nɛ jäkä yɛ kɛ ɣöö wa yɛn cia kumɛ Junub Sudan cia nyan. Ɛn tämɛ mɛ bɔn nɛ yɛ bɔn nɛ kɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan bɛ nä. Gaa ruac ɛmɔ thilɛ Kuoth päl kä thi̱n. Kɛn di̱t kɔn ɛ ti ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bikɛ wä. Kɛ ɣöö ca tëk community kädan ca kɔa, ca kɔa kɛ ro̱lkiɛn, ca kɔa kɛ jia̱ckiɛn. Ɛ jɛn ëë wä Lol Gatkuɔth na jiök kä Maiwut ɣöö guɛy ɛŋä. Guɛy ɛŋä ɣöö nɛnɛ pal kɛ Salva Kiir ɛ la kuäär, ɛ jɛn kulɛ piith kɛ jia̱c kɔmɔ, jɛn kulɛ di̱t kɛ jia̱c kɔmɔ. What a disgrace. Gaarɛ kɔn Nuäärä mi dee kɔn ɛ daap ni gaat ti cärä kɛ tɔ. Ti ba gaat ba kä rɔm ɛmäni ɣöö cikɛ cop kä run ti 40, run ti 50, gua̱a̱r nani dee wei gua̱a̱ndiɛn ni wei Nuäärä dee kulɛ wä rialikä. Kua rɔ̱diɛn lɛ wä ri̱t kä ɣöö bikɛ a cam jiɛɛy ti kua weidiɛn lɛ ben cam kɛ ro̱lkiɛn. Ba wei Nuäärä bɛ cam kɛ ro̱lkiɛn. We must resist. We must resist. Ɛ ɣöö community Nuäärä mɛ bɛ tëk, ɛ bɛ tëk, ɛ bɛ tëk. Kɔn nɛy ti kɔn ŋot coni kɔn rɛy duëli kɔn. Nikɛ kilany ni kɔn kɛ mat te dɛth ni kɔn. Banɛ jɛ resist. Ɛ jɛn dee la̱r yɛ. Ruac in ca lat ɛ Wäl Nyääk ciɛ ruac mi gɔaa. Ɛ ruac mi nyo̱o̱ jɛ ɣöö kɛn ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö ba community dan ba näk kɛɛl kɛ wut jäŋä. Ɛ ɣän yɛn mi lo̱w yɛn ɛ ɣöö, mi nhɔk yɛn ɛ ɣöö community Nuäärä bɛ disappear la ɣöö jɛn bɛ extinct wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɔ kä yɛn wiaa kɔr ikiɛn, wiaa kɔr Wäl Nyääk, wiaa kɔr Gatkeek Tolcɛ. Wiaa kɔr Mabothɔl, wiaa kɔr Makalkul, wia kɔr Ŋuɛn Muny Tuil, wia kɔr Kɔaŋ Cuɔ̱ɔ̱ŋ Raan Lɛy, wia kɔr gan kɔn ti kɔn ya mɛn jaykiɛn kɛn rolkiɛn. Ko plan is very clear. Plan is very clear. Ci Salva Kiir na jiök ɣöö Ja̱a̱ŋ kɛn Nuääri kɛn Equatoria kɛn bikɛn pay back no̱o̱ŋ. La ɣöö kɛn bakɛ punish. Ko ca Ja̱a̱ŋ ca kɛ nä. Forgetting ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ëë kɔn Nuääri nä. Ɛ ɣän bä jiöni yɛ bä cuɔ̱ŋ wanɔ. Wäl Nyääk puɔ̱nydɛ ruac nani cɛ lat. Ɛ cɛy-tan ɛmɛ ruac thokdɛ. Kä jɛn nyoth jɛ ɣöö kɛn di̱t kɔn ca duɔ̱ɔ̱p ca bay. Ca duɔ̱ɔ̱p bay kä kɔn i̱ ti guiy kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ South Sudan banɛ jɛ ruac. Banɛ jɛ resist. Banɛ jɛ resist, banɛ nyieny kɛ kɛ. Kɛn tämɛ yakɛ jɛ kä kɔn kɛ ɣöö ba kɔn kulɛ bä gaŋ piny kɛ tɔ̱t ɛmɛ. Ku mi ku mäc lɛ wä ben bi wut jäŋ wä ben kɛ dibap nikɛ. Yɛn gaat Nuäärä, yɛn White Army, yɛn young generation. Tëkdan tëëkä balance. La tëkdan tämɛ ca kɔa ɛ di̱t kɔn. Ɛ ɣän yɛn ɛ cäŋ ti kɔɔr yɛn mi tɛ duɔ̱ɔ̱p mi deri näk ni kɛ näkɛ. Kɛ kɛn ca dhɔran ca kɔa, ca dhɔran ca kɔa, ya tëkdan kɔa. Jɛn bä la̱r yɛ. Thilɛ kɛ ca̱r ɛn muɔr kɛ tëk dhɔran. Mi wi̱c wä dui̱r ji̱ dhɛ. Guayɛ, Nuɔrɛ cia jɔw mɔ cia jɛ liŋ nɛ mɛ message mi wëë kä general itin kɔn ti la general Nuɔrɛ tin ti kui̱ Kiir Mayardit. A diɛw jɛ cia message cia liŋ kɛ kɔr guath in pay wëë. Kɛn kukɛn Nuɔrɛ kukɛn kɛ threaten along, you know, kukɛn kɛ ni di ya jur ya mec yio̱w ya jiw ni wiaa go̱o̱r Nuɔrɛ nak kɛ kɛ. Cɛ mi cia liŋɛ, ala Kiir cɛ kɛn ci jɛn tɛr kɔr, ɛn tämɛ cɛ la Nuɔrɛ. Ɛn tämɛ cɛ ben cɛ jiɛn cɛ ben kam Nuɔri kɛnɛ Nuɔri kärɔ̱. I̱ ja̱ŋ cɛ duɔ̱n thɔŋ mi thil mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Cia nɛn guäth diaal tɔ̱ ɛn tämɛ la jakä ni Nuɔri ba jak dhɔriɛn, ba dhɔriɛn wä riɔ̱k, ba dhɔriɛn wä däk. So nɛ mɛ plan mi ca rɛl kä already. So kɛ kɛn kɔn kä ro̱dan a tek riɛk kɔn Nuɔri, 'cause mi kɛn kɔn ran kɔn rialikä banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ mi banɛ wee nhiam kɛ. Kɛ kui̱cɛ mɔ, dee kɔn tekɛ li̱eŋ ɛn ɣöö ka̱p ni rɔ̱dan kɛɛl. Kɔn cɛ tiam ni ban jɛ kä report ɛn kɛ tɛmɛ.